بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа, лераме вежарий, вай «وصايا الآباء للأبناء» цӀе йолу жайна доьшуш хьадогӀуш дара. ХӀара жайна яздинарг Мухьаммад Шакир ву. ХӀокху жайни тӀехь дуьйцу дас-нанас дуьххьара шайн берашна хьеха дезаш долу гӀиллакх-гӀуллакх, оьздангалла а, хьехархочо шен мутаӀеламашна хьеха дезаш долу юьхьанцара гӀиллакх-гӀуллакх, оьздангалла а, баккхийчара кегийчарна хьеха дезаш долу гӀиллакх-гӀуллакх, оьздангалла а. Тахана вай кху тӀера йоьшург الدرس 17، 17-гӀа дарс ю. 17-чу дарсехь вай дуьйцур ду في التوبة, Деле тоба дар а, والخوف, Делах кхерар а, والرجاء, Делан дикане сатийсар а, والصبر مع الشكر, АллахӀан шукур деш собаре хилар а. Вуьшта аьлча, хӀокху декъехь дийца лерина ду Деле вирзина, Деле тоба дар, Делах кхерар, Делан дикане сатийсар, Далла шукур деш собаре хилар а. يا بني, хӀай сан кӀант, العصمة من الذنوب والخطايا ليست إلا للأنبياء. Хьуна хаалахь, шайгара къинош ца долуш, Ӏеса хӀума ца долуш пайхамарш бен бац хьуна. عليهم الصلاة والسلام. АллахӀера салават а, салам хуьлийла царна. Ӏеса хиларх ларбинарш, тӀаккха къилахь долу хӀума шайгара даларх ларбинарш, уьш пайхамарш бу хьуна. Цундела, فإذا قدر عليك الوقوع في خطيئة من الخطايا, нагахь санна хьайгара муьлхха а цхьа Ӏеса хӀума далар нислахь, нагахь муьлхха а хьайгара цхьа къилахь долу хӀума далар нислахь, ахь хӀун дан деза? فبادر بالتوبة إلى الله تعالى. Сихо елахь, сийлахь везачу АллахӀе тоба дан. Хьайгара къилахь долу хӀума даьлча, Ӏеса долу хӀума даьлча, ка тоххе, сийлахь везачу АллахӀе тоба делахь. واستغفر ربك. Иштта хьайн Деле хьайна гечдар дехалахь. إنه كان غفارا. Баккъала а АллахӀ гечдар дукха долуш ву хьуна. يا بني, хӀай сан кӀант. Кхин цхьа хӀума а ду хьуна хьуна хаа дезаш. التوبة من الذنب ليست مجرد كلمة تقولها بلسانك. Латийна долчу къин, хьайгара даьлла долчу Ӏеса хӀуманна ахь деш долу тоба деккъа оцу маттехула хьаолуш долу дош хилла Ӏаш дац хьуна. И тоба дар бохуш долу хӀума хьайн маттехула дош схьаалар, ас тоба ди аьлла, дош алар хилла Ӏаш дац хьуна. ولكن التوبة على الحقيقة. Ма-дарра аьлча, тоба дар бохург хӀун ду хаьий хьуна? اعترافك بين يدي مولاك بالخطيئة التي وقعت منك. Хьайн Далла хьалха мукӀарло а дина, къера хилла, ахь тӀелацар ду хьуна хьайгара даьлла долу къа, хьайгара даьлла долу Ӏеса хӀума цкъа дуьххьара тӀелаца деза ахь. واعترافك بأنك مذنب مستحق للعقوبة التي قدرها الله لهذا الذنب. Ахь тӀелаца деза, хьо къера хила веза, айхьа къа латийна хиларна, и бахьана долуш оцу къинна АллахӀа яздина долу Ӏазап хьайна догӀуш долу. ХӀунда аьлча массо а къиношна шайна Ӏазап ду билгалдина, АллахӀа царна нагахь гечдина, къинхетам бина и Ӏад ца дитахь. Вуьшта аьлча, ахь баккъала а тоба деш делахь, хьайн Далла хьалха хьайгара даьлла долу къинна къера а хилла, и хьайн къа тӀелаца деза ахь, Деле-кх соьгара аьлла. ТӀаккха ахь тӀелаца деза, ма йоккха ледарло ели-кх соьгара. Дала, субхьанаху ва таӀала, Ӏазап дала хьакъ долу, къилахь долу хӀума дели-кх соьгара аьлла. وأن تشعر بالحزن والندم على ما فرط منك. Иштта гӀайгӀане хила везаш ву хьо, дохковаьлла хила везаш ву хьо хьайгара иштта йолу ледарло яларна, и къилахь долу хӀума даларна, и Ӏеса хӀума даларна. КхидӀа: وأن تعاهد الله على أن لا تعود لمثله أبدا. АллахӀан дош дала а деза ахь, АллахӀан хьалха чӀагӀо яа еза ахь, иштта долу къа айхьа хьайгара кхин долуьйтур ма дац аьлла. ثم ابتهل إلى الله. Цул тӀаьхьа АллахӀан хьаста лолахь, أن يصفح عنك فيما سلف, хьайгара даьлла долчу къина, Ӏеса хӀуманна хьайна гечдар доьхуш. АллахӀана хьаста луш, АллахӀана хьалха доӀа делахь, хьайна гечдар доьхуш, оцу хьайгара даьлла долу къа дуй цунна. Мегаш дуй? И тоба дарий, вежарий, шен бехкамаш ду цунна. Шен бехкамаш ду цунна. И тоба дечу хенахь цӀеначу даггара дан дезаш ду иза. ЦӀеначу даггара. ТӀаккха дохко а ваьлла дан дезаш ду иза. И къилахь долуш долу хӀуманна хьайгара даларна гӀайгӀане а волуш дан дезаш ду и тоба. Юхане хьайгара и ца далийта нигат а долуш дан дезаш ду иза. Нагахь санна и Ӏеса хӀума ахь хьайгара далийтучу хенахь, нехан хьакъ ахь хӀаллакдинехь, я нехан хьакъана хьо тӀекхевдинехь, хьайн тоба кхочуш хилийта, и нехан хьакъ юхадерзо деза ахь. فإن شاء, кхидӀа боху кхо, ثم ابتهل إلى الله, цул тӀаьхьа дуӀа а деш, АллахӀан хьаста лолахь, أن يصفح عنك فيما سلف, хьайгара даьллачу къинна гечдар доьхуш, فإن شاء عفا عنك. ТӀаккха цо шена лаахь хьуна гечдийр ду хьуна, и хьуна къинтӀера вер ву хьуна, وإن شاء عاقبك, шена лаахь цо хьуна Ӏазап лур ду хьуна. هذه يا بني حقيقة التوبة والاستغفار. ХӀай сан кӀант, нисса долу, хила ма-дезза долу тоба а, хила ма-дезза долу АллахӀе гечдар дехар и ду хьуна. И вай дийцинарг ду хьуна. Дохко валар, иштта долу къа хьайгара даларна гӀайгӀане хилар, Деле верзар, гечде аьлла Деле дехар, юхане и къа ца лато нигат дар. لا أن تقول بلسانك تبت إلى الله. Хьайн маттехула ас АллахӀе тоба ди-кх аьлла, дешнаш алар дац хьуна тоба дар. وأنت مصر على مخالفة مولاك. КхидӀа а хьо Далла Ӏеса хуьлуш волуш, кхидӀа а къинош летош волуш. Тоба дина бохуш долу дош ду маттехь олуш, леларехь Ӏеса хӀумаш ду лелош, юхаваьлла а вац, къилахь долу хӀумаш ду лелош, цунах тоба дар ца олу хьуна. إن التوبة باللسان بدون ندم. Баккъала а, дохко ваьлла а воцуш, маттаца тоба дар дуй, ولا إقلاع عن الذنب, оцу къих юхаваьлла а воцуш, и къа Ӏаддитина а доцуш, цунна дохко ваьлла а воцуш, маттаца тоба дар дуй, خطيئة أخرى تستحق عليها العقوبة. Кхин а цхьа къилахь хӀума лоруш ду хьуна, кхин а цхьа Ӏеса хӀума лоруш ду хьуна иза, и бахьанехь хьуна Ӏазап дала догӀуш. Мегаш дуй? Яъни маттехула тоба деш ву хьо, амма хьайн дагца дохко ваьлла а вац хьо. Маттехула тоба деш ву хьо, амма и къа хӀинца а Ӏаддитина а дац, и къа кхидӀа а летош ву хьо. Иза кхин а цхьа къа лоруш ду хьуна, и бахьанехь хьуна Ӏазап дала догӀуш. يا بني, хӀай сан кӀант, انظر إلى نفسك. Хьайн хьеле ойла ел ахь, مع أبيك أو أستاذك إذا أمرك بالمواظبة على الدرس. Масала, хьан дас, я хьан хьехархочо, я хьан устазо хьоьга омра дича, дарс Ӏамаелахь аьлла, урок Ӏамаелахь аьлла. Хьуна хьан дас я хьан хьехархочо Къуръан чуьра цхьа агӀо Ӏамаяр, дагахь Ӏамаяр тӀедиллинехь, я цхьа ши хьадис Ӏамадар тӀедиллинехь, فأهملت. Цара бохург ахь ца дича, وأرادوا عقوبتك. ТӀаккха хьуна уьш таӀзар дан гӀоьртича, فقلت إني تائب. ТӀаккха ахь цаьрга аьлча, со дохко ваьлла шуна аьлла. هل تصح توبتك وأنت لاه عن دروسك؟ КхидӀа а, и ахь Ӏамо дезаш дерг Ӏамош воцуш, и хьан ян езаш йолу дарс хьо еш воцуш, хьайн хьехархочун, устазан хьалха ахь дохко ваьлла алар нийса хир дарий ткъа? Дера хир дац. Хьо дохко ваьллехь ахь хӀун дан дезаш ду? Хьайн дас, хьайн хьехархочо хьайга Ӏамаде аьлларг Ӏамо дезаш ду. أليست هذه التوبة من الأكاذيب؟ Оцу кепара тоба пуьчаш бац и ткъа? Харцо яц и ткъа? التي تستحق عليها عقوبة أخرى, хьуна кхин а цхьа оцу Ӏазап дала догӀуш. И харцдерг ахь леладарна, и харцдерг ахь дийцарна. يا بني, хӀай сан кӀант, الخوف من الله يحول بين المرء وذنبه. Хьуна хаалахь, АллахӀах кхераро адам лардеш ду хьуна къа латорах. АллахӀах кхераро адам къа латадарах юхадоккхуш ду хьуна. فمن اشتد خوفه من ربه, цундела нагахь санна муьлхха а цхьаъ хаза кхера ма-веззара чӀогӀа АллахӀах кхоьруш ву-кх иза, فقلما يقترف خطيئة من الخطايا, цо къа латор дац хьуна атта. ХӀунда аьлча къа латорах стаг юхавоккхуш долу уггаре коьрта хӀума, чӀогӀа бахьана иза АллахӀах кхерар ду. Нагахь и стаг кхоьруш вуй АллахӀах, цуьнгара атта къилахь долу хӀума дер дац хьуна. فخف الله يا بني خوفا. Цундела, хӀай сан кӀант, АллахӀах кхералахь, يحول بينك وبين مخالفة أمره, хӀунда аьлча хьо цунах кхераро хьо ларвийр ву хьуна цунна Ӏеса хиларх, и реза воцуш долу хӀума хьайгара далийтарх. ولا تيأس من روح الله إذا فرطت منك خطيئة. КхидӀа а, нагахь санна хьайгара цхьа къа далар нислахь, цхьа Ӏеса хӀума далар нислахь, верийлахь, АллахӀан къинхетамах догга а ма диллахь. وابتهل إلى الله في سرك وجهرك. Къайлах а, хезачехь а, хьо волчехь а, мохь тоххий а, АллахӀана хьасталолахь. واسأله العفو والمغفرة. АллахӀе дехалахь хьайна гечдар, хьайна къинтӀера валар. إن ربك غفور رحيم. Баккъала а хьан Дела гечдеш ву хьуна, къинхетаме ву хьуна. И бохург хӀун ду хьуна аьлча, стаг АллахӀана Ӏеса хиларх юхавоккхуш долу уггаре а доккха бахьана АллахӀах кхерар ду. Хьо АллахӀах кхоьруш валахь, ахь къинош летор дац хьуна. Амма шайтӀано ког шарш балийтина, цхьа гӀалатло, цхьа ледарло, цхьа Ӏеса хӀума хьайгара далахь, АллахӀан къинхетамах дог дуьллуш ма хилалахь, и ледарло хьайгара ялахь, доӀанца АллахӀана хьасталолахь. АллахӀе дехалахь хьайна гечдар, хьайна къинтӀера валар, баккъала а и АллахӀ ву хьуна гечдийриг, къинхетам бийриг. يا بني, хӀай сан кӀант, إذا أصابتك مصيبة في نفسك أو مالك أو في عزيز عندك. Нагахь цхьа бохам тӀебеанехь, хьуна тӀе богӀийла иза, я хьан бахамна а, хьан даьхнина а тӀе богӀийла и, я хьуна цхьа хьоме волчун, ахь цхьа лоруш волчун, хьуна гергахь цхьа сийлахь волчун тӀе богӀийла и бохам. ХӀун дан деза ахь? فاصبر, собаре хилалахь. واحتسب أجرك عند الله, оцу тӀебеана болчу балан собаре а хилий, АллахӀегара хьайна ял хиларе дог дохуш сатесна хилалахь. وقابل قضاء الله وقدره بالرضا والقبول. АллахӀан кхелана а, АллахӀан къадарна а реза хилалахь. Делан кхел-къадар ду хьуна иза, и къобалдай тӀеэцалахь. واشكر مولاك على لطفه بك. Хьайн Далла шукур делахь, и хьайца кӀеда-мерза хиларна, къинхетаме хиларна, وإحسانه إليك, цо хьайна диканаш дарна а шукур делахь цунна. إذ لم يضاعف المصيبة عليك, хӀунда аьлча хьуна и тӀебеана болу бала, оцу хьан бахаман тӀебеана болу бала кхин а шена чӀагӀбан йиш йолшнехь, цо и чӀагӀ ца барна. И бала кхин а боккха тӀебаийта йиш йолшнехь, цо и боккха тӀе ца баийтарна. И бохург хӀун ду? Хьо кхоьллина волчу хьайн АллахӀан шукур деш хилалахь, и хьайца къинхетаме хиларна, цо хьайна диканаш даларна, хӀунда аьлча и хьуна тӀебеана болу бала буй, цул а кхин иттаза сов баьккхина, бӀозза сов баьккхина, эзарза сов баьккхина хьуна и бала чӀагӀбина тӀебаийта йиш йолуш вара хьуна иза. Цо и чӀагӀбина тӀе ца баийтарна шукур делахь цунна. واسأله اللطف في القضاء والقدر. Ахь дехалахь цуьнга къинхетам бар, кӀеда-мерза хилар, къадарангахь а, доьгӀна долчун тӀехь, кхела тӀехь. وقل, ахь алалахь: اللهم إني لا أسألك رد القضاء. Я АллахӀ, ас ца доьху хьоьга хьайн кхел юхатохар, ولكني أسألك اللطف فيه. Оцу кхела тӀехь кӀеда-мерза хилар доьху ас хьоьга, къинхетам бар доьху ас хьоьга. ТӀаккха иза жиммал и дешнаш цхьаболчу Ӏелимнаха дика лерина дац, Цхьаболчу Ӏелимнаха дика лерина дац иза, хӀунда аьлча вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу кепара олуш ца хилла, къадаран хьокъехь ша доӀа дечу хенахь дешнаш. Вай пайхамар муха олуш хилла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ва къини шарра ма къадайта», олуш хилла цо. Хьайн къадарангахь айхьа билгалдаьккхина долчун вонах ларве ахь со. Айхьа хьайн кхелехь яздина долчу хӀуманна вонах со кӀелхьарваккха ахь олуш хилла цо. Иштта вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу кхелан вонах, доьгӀна долчун вонах Аллахье ша ларвар доьхуш хилла. Мегаш дуй? Ша ларвар доьхуш хилла цо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис ду-кх: «Ла яруддул къадаа илла дуӀа», аьлла. ДоӀано бен яздинарг юхатухуш дац шуна. ДоӀано бен яздинарг сацош дац шуна. ТӀаккха дан дезаш дерг хӀун ду? Дан дезаш дерг лайно Аллахье ша кӀелхьарваккхар деха деза оцу кхелан вонах, яздинчун вонах. ТӀаккха хӀинца хӀокхо жайни тӀехь аьлла долу дешнаш дацара? Уьш ша хьаннах тера ду хьуна аьлчи, я АллахӀ, айхьа тӀебаийтина болу бала юха а ца тухуш, и бала байбе ахь суна, бохучух тера ду. Я цомгуш волчо аларах тера ду: я АллахӀ, дарба дар ца доьху хьоьга, хӀара цамгар яйъяр доьху хьоьга, аьлла, аларах тера ду иза. Уьш дика дац. Уьш дика дац. Яъни, и бохург хӀун ду? АллахӀ субхьанаху ва таӀала, доӀа дича, лай оцу кхеланна вонах ларвеш ву. Оцу яздинчун вонах кӀелхьарвоккхуш ву цо. Ша кӀелхьарваккхар деха деза, и дай де ца бохуш, и кӀеззиг де ца бохуш. ХӀунда аьлча пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша кӀелхьарваккхар доьхуш хилла цунна вонах. Яъни, «Ва къини шарра ма къадайта», олуш хилла цо, хьайн кхелехь айхьа билгалдаьккхина долчун вонах со кӀелхьарваккха олуш хилла цо. И вон суна дай де олуш ца хилла цо, и вон суна кӀезиг де олуш ца хилла цо. Мегаш дуй? КхидӀа. Я бунаййа, хӀай сан кӀант, лав итталаӀта Ӏалал гӀайби, Хьуна Делан къайле хууш елхьара, и Делан къайле хьо ган йиш йолуш велхьара, лахтарта сунӀаллахӀи бик, АллахӀан хьайна лиънарг хоржур ма дара ахь. АллахӀан хьайна лиънарг, АллахӀас хьайна хаьржинарг дуй, и хоржур ма дара ахь, къайле хьайна гуш елхьара. «Фама мин мусибатин илла ва Ӏиндаллахи аӀзаму минха». Хьуна хаалахь, муьлхха а баланал кхин боккха бала бу хьуна АллахӀан гергахь. Муьлхха а сингаттамал кхин боккха сингаттам бу хьуна цунна гергахь. Цундела хьуна цхьа бала тӀебеанехь, АллахӀан шукур делахь, и кхин боккханиг хьайна тӀе ца баийтарна. Хьуна сингаттам тӀебеанехь, АллахӀан шукур делахь, кхин боккханиг ца баийтарна. «Фала туназиӀил акъдара». Дала шен къадарангахь билгалдаьккхинарг дуй, цунна дуьхьал къийсавала ма гӀерталахь. «Ва ла таӀтарид Ӏала мавлака». Хьо кхоьллина а, кхобуш кхиош волу АллахӀан дуьхьал инкарлонаш, дуьхьалонаш ма елахь. «Фа иннахул фаӀӀалу лима юрид», баккъала иза шена луъург деш ву хьуна. «Ва ла радда ли къадаихи», цуьнан кхел цо билгалдинарг кхочуш ца хилийта цхьа а вац хьуна, юхатоха а цхьа а вац хьуна. «Ва ла муӀаккъиба ли хьукмихи», Цо бина болу сацам хийца а вац хьуна цхьа а, «яфӀалу ма яшаъу», иза шена луъург дийриг ву хьуна, «ва хӀувал хьакимул хабир», иза хьикматениг а, массо а хӀума хууш верг ву. ХӀокху тӀехь таханлера дарс вай дерзадо. Валхьамдулиллахи роббил Ӏаламин, ва афдалус салати ва атаммут таслими Ӏала саййидина Мухьаммадин ва Ӏала алихи ва сахьбихи аджмаӀин.